Andre. Drea. Thank you, Lola. Thank you. Lauren. Thank you. Yes. Ako na yung natin sa inyo. Thank you. Okay, tapos na. Daddy. Ella. Sony mo. Gia. Ian. Hey, Andre. Call. Lipstick. Nene. Kung ang send mo gusto mag-swap-swap na lang naman, kayo kabalo sa tempo. Emmy. Ella. Shame naman sa ito. Ay, parang AJ. Ay, ako lotion ako. Mami. Wallet lang yan, pero buksan ko loob. To. Kamalig ko kung bigyan mo. Buksan mo yan, may loob yan. May lipstick yan sa loob. Angela.